Hello guys, welcome back. Aji toh gahori mangso khabo aro beans boil aro kholor logote banaise, ekdom local kholor na. Ena ase aji la items toh hoile moi khatar para na shuru kuri jabo. Chalo, shuru de. First bite. Moja para pakise de. Aji toh king chilli la baby khan ase. Upai nai. Season bi khatam. Aru pabole bi ekdum mushkil. One side na. Etu bi jam ase. Moja para pakise. Mangso ena pakai na khabole. Ice cream chari se last piece. Thank you so much for watching. Last tak sai karne. To notun viewers khan channel te ahise koile moi subscribe se kori dibi. Next video log koribo.